hĭn kâo bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê drei, anak čô čiăng Dega drei. Snăn hĭn kâo mâo klei čiăng đĭ lu hlăm êwa angĭn anei, lăn mrâo, ti mrâo anei. Snăn hĭn kâo čiăng blŭ kơ jih jang phung yap ruă Aê Diê, leh phung khua pô mtô, leh pô mtô, kơ leh phung đăo. Snăn. Sĭt nik yơh, drei lu mnuih ñu hriăm klei Aê Diê blŭ mdê mdê. Snăn. Snăn klei Yuăn wĕ bị trật chuẩn về Thượng Đế. Yuăn pia không đúng với lời Thượng Đế. Không đúng với lời của Chúa. Snăn. Si ngă kâo čiăng blŭ snăn. Lu mâo mnuih, lu mâo ayŏng adei, ƀĭng buăl Aê Diê, hlăm ih tơ kâo, ba klei blŭ. Snăn, sĭt yơh, ti leh ti djŏ, ti leh ti djŏ. Ƀiădah brei drei mĭn ba klă. Khua Yang lač brei ngă tui si Aê Diê čiăng. Snăn. Lu ngă tui si Aê Diê čiăng. Anăn lač. Ară anei lu mnuih ñu lač, ƀă hlăm ala čar Việt Nam. Nói chung là Việt Nam, nói riêng là Tây Nguyên, là anak čô čiăng drei, khua pô mtô. Ñu lač pia tui hlue Aê Diê čiăng, klei lŏ. Snăn hĭn kâo amâo čiăng blŭ klei snăn ôh, ƀiădah kâo čiăng bi mdrăng kơ klei tui si Aê Diê čiăng. Ƀiădah drei amâo dưi ngă tui si Aê Diê čiăng. Mrô sa, tuôn aê drei, êwa Ađam. Ađam ngă tui si Aê Diê, Aê Diê čiăng, Ađam amâo srăng lĕ kơ blŭ. Ƀiădah, kâo ƀuh hă sa êwa anăn, sa čô mniê anăn, ñu djŏ tui si Aê Diê čiăng hă. Anăn ñu amâo djŏ yơh. Aê Diê suôt ñu. Leh anăn suôt ñu snăn si ngă. Leh anăn mnuih srăng đĭ hriê kơ prŏng dôk hlăm lăn ala anei. Snăn amâo mâo sa čô pô kpă ôh. Ƀiădah amâo ngă tui si Aê Diê čiăng. Aê Diê brei mtă kơ Y-Nôê, brei ngă kŭmpăn. Y-Nôê anăn tui si Aê Diê, Aê Diê čiăng ƀiădah tui si ñu čiăng. Y-Nôê ngă tui si Aê Diê čiăng. Amâo djŏ tui si ñu čiăng. Snăn. Snăn Y-Nôê ngă leh kŭmpăn anăn, Y-Nôê ăt mâo klei pap kơ ƀuôn sang ñu, ƀuôn sang ñu, snăn. Jih jang ñu, jih jih hlăm êa. Tơdah tui si. Si ngă Aê Diê soh hă, Aê Diê bi mdjiê ñu hlăm phung êa, ƀă êa anăn. Aê Diê, Y-Nôê ngă tui si Aê Diê čiăng, ñu gưt Aê Diê. Leh truh kơ Abraham. Kơ leh Abraham, čô Babel anăn. Ti čuôr Babel anăn, jing mnuih leh, lu leh, ƀiă leh. Tui si Aê Diê čiăng, ƀiădah tui si mnuih čiăng, tui si ñu čiăng. Mâo anăn ƀu djŏ tui si Aê Diê čiăng. Dah tui si čiăng. Snăn Aê Diê bi lŭk jih klei mĭn mnuih, mdê mdê klei blŭ. Đó là công việc, đó là không thành công. Truh leh kơ dôk anăn dơ̆ng, Aê Diê ruah Abraham. Abraham ñu dôk hlăm Sara anăn amâo mâo anak ôh, jing mniê plao. Ƀiădah knhal tuč Abraham dôk mniê hlŭn ñu anăn. Ƀu djŏ tui si Aê Diê čiăng ƀiădah. Ƀiădah lač tui si ñu čiăng. Dôk anăn tui si ñu čiăng. Ƀiădah Aê Diê lông dlăng Abraham brei myơr Isak. Aê Diê. Ƀiădah si ngă aê Abraham ñu gưt kơ Aê Diê, ƀiădah gưt kơ mnuih. Hoàn toàn là Abraham ñu amâo gưt sa čô pô ôh. Ñu amâo gưt sa čô, mô̆ ñu ñu kăn gưt. Pô ñu kăn gưt. Anăn ñu myơr Isak, ƀiădah Aê Diê čuăn leh, ñu myơr Isak. Si ngă anăn, myơr Isak anăn, nao bi mdjiê, jing klei ngă yang. Ngă yang hŏng mnuih. Tui si Aê Diê čiăng, si ngă Aê Diê brei Abraham bi mdjiê mơh. Nao, Aê Diê brei Abraham mdjiê, Aê Diê khă. Truh kơ ƀuôn Sôdôm Gômôrơ. Ƀuôn Sôdôm Gômôrơ. Tlaih mă knŏng tlâo čô. Ƀiădah mô̆ ñu jing kŏ tâo hra. Aê Diê bi mdjiê jih. Phung knŭk, phung knŭk, phung čhă, phung ƀai. Ƀiădah amâo ngă djŏ tui si Aê Diê čiăng. Truh kơ Y-Môis. Truh Y-Môis. Y-Môis bi mtlaih ƀuôn sang ñu. Y-Môis gưt kơ Aê Diê. Ƀiădah Aê Diê dôk mbĭt, dôk kbiă ti ƀuôn sang. Ti kngan Y-Môis leh ti kngan Aê Diê. Ƀiădah si ngă? Aê Diê hŏng mnuih. Jih jang kahan phung mtao Pharaôn, čiăng sua wĭt, hlăm kơ plah plah, hlăm êa. Aê Diê bi mdjiê jih jang ñu. Anăn kâo yăl dliê kơ klei hưn. Ya mta klei djŏ, drei mă tŭ, ya mta klei soh, drei lui. Klei gưt, năng klei gưt. Klei mpŭ, năng klei mpŭ. Mơ̆ yơh. Mơ̆ yơh gưt ta pơplĕ, gưt pơplĕ. Ơi Y-Samsôn. Aê Diê brei ñu mgang kơ mnuih ƀuôn sang ñu. Aê Diê brei ñu mâo klei hgăm kơ klei ktang ñu. Ƀiădah si ngă, Y-Samsôn, ñu gưt tui si Aê Diê čiăng mơh. Brei ngă mơh. Snăn sa čô Y-Samsôn ñu amâo mâo gưt kơ Aê Diê tui si Aê Diê čiăng ôh. Ñu gưt tui si ñu mĭn leh klei ktang ñu yơh. Anăn Y-Samsôn ñu lĕ hŏng klei mplư. Lĕ klei mplư, arăng pia, arăng lač čĕ lač ñu, leh arăng ngă jhat ƀuôn sang, leh čăm ƀing ngao jing lŭm. Aê Diê brei Y-Đawit hŏng klei lŏ gŭ, hŏng klei mpŭ, hlăm pô kiă biăp, ñu mâo klei thâo mpŭ Aê Diê. Aê Diê yơh, yua Y-Đawit, huĭdah phung Palestin anăn mă phung găp djuê phung Israel jing hlŭn. Ơ ƀă. Snăn Y-Đawit ñu brei đăo, pia bi blah hŏng dŏ phung Palestin, khua ñu Gôliat. Đawit mâo klei dưi. Ƀiădah Aê Diê mgang Đawit, ƀiădah Đawit ñu mpŭ Aê Diê. Ñu mpŭ kơ phung Satan yang jhat. Ñu mpŭ kơ Đawit mâo klei chiến thắng, klei dưi. Dưi mdjiê jih jang phung ling kahan hàng trăm hàng nghìn, dlưh hlăm mtao. Truh kơ dơ̆ng Đawit hŏng mtao Y-Sôl, si ñu jing. Ƀiădah mtao Y-Sôl ñu mpŭ kơ Aê Diê. Ñu gưt mơ̆ng Aê Diê, ñu amâo gưt ôh. Ƀiădah mtao Y-Sôl ñu mplư Y-Samuel. Mgô̆ ƀuôn sang, leh ruah ñu jing mtao. Leh anăn tui si ñu čiăng ñu ngă klei hing ang ñu, Y-Samuel mâo klei, pap ñu Y-Sôl, mtao Y-Sôl mâo klei dưi ôh. Ñu knang kơ phung jâo, knang kơ phung yang jhat. Tiŏ mdjiê Đawit, tiŏ ngă kơ Đawit, Đawit amâo ngă ñu sa mta, ƀiădah dăng mnuih, dăng mnuih, dăng găp djuê. Ñu amâo ngă, dăng ƀĭng găp. Y-Đawit ñu gưt Aê Diê. Ƀiădah ñu blah phung roh. Ñu amâo gưt phung roh. Ƀiădah ñu gưt kơ Aê Diê, ñu khăp ƀuôn sang ñu, khăp kơ mtao ñu. Y-Đawit hŏng Y-Sôl kơ dăm kơ hma. Tui anăn tui si Aê Diê anăn. Snăn 1945, kơ plăk kơ dăm 45 anăn. Giữa phát xít Đức và phát xít Nhật, phung roh soh jhat ƀai, čiăng bi mdjiê phung đăo, čiăng bi rai phung mpŭ Aê Diê. Ƀiădah mâo phung mnuih pô čar ñu mpŭ Aê Diê. Aê Diê ñu mkra kơ êlan. Mi dôk tia phung Mi ñu chế tạo bom nguyên tử, čiăng chấm dứt klei bi mdjiê mnuih, ñu mâo klei tự do mnuih. Klei bom Hiroshima, leh anăn Mexico dua bom nguyên tử. Đó là bruă Aê Diê. Ƀiădah phung mpŭ Aê Diê, Aê Diê brei bi mdjiê. Ară anei hĭn phung mâo čar Mi, wăt phung dôk Việt Nam, đăo klei bi ƀuh, leh anăn gưt asăp kơ cộng sản. Ñu lač gưt kơ cộng sản, ñu lač gưt kơ Aê Diê. No, ƀu djŏ ôh. Đó là Satan ngă kơ drei. Phung yang jhat ñu anăn. Bi čơ phung mâo čar Mi ñu mâo Satan tơ, mâo čar Mi ñu mâo ma quỷ anăn. Klei gưt năng klei gưt, klei mpŭ năng klei mpŭ. Snăn. Anăn čĕ drei mâo, msĕ si mâo klei mnư̆ mgang. Hlei mnư̆ drei? Aê Diê, mrô sa ñu gai phung huĭ mpŭ kơ ñu. Drei mjưh phung kahan đồng minh, ñu mâo Aê Diê, ñu mpŭ Aê Diê, ñu knang Aê Diê. Dah Aê Diê bi blah, bi blah. Aê Diê bi koh, bi blah, bi koh. Đó là một cái để được hòa bình, để được ổn định của người dân. Ih mgang. Leh ih phung đăo ƀu dưi ngă kahan ôh nă. Phung đăo dưi ngă kahan. Ngă kahan čiăng mgang phung ƀuôn sang klei êđăp ênang. Bi mtao mâo jăk mâo siam. Anăn hĭn lu mnuih ñu suai. Klei djŏ, klei jhat, drei bi ksiêm dlăng ñu. Bruă mơ̆ng yang jhat či ñu, leh bruă mơ̆ng yang jhat ñu. Drei hĭn yang jhat ñu lu êlan ñu yua. Ñu pia thuộc về tà giáo. Ñu mâo djŏ. Msĕ hĭn mâo Covid-19. Covid mdih lah. Kơ trong brei sa gum ƀuôn. Rui tưp. Rui lai. Anăn yơh. Yua anăn mơh hĭn, drei jing phung đăo, drei knang Aê Diê. Drei amâo hmư̆ phung sa čô mnuih jhat ƀai, drei amâo hmư̆, drei hmư̆ klei Aê Diê blŭ. Khua Yang Yêsu mâo tlâo klei mtă, tlâo mta klei mplư anăn. Ƀiădah Khua Yang gưt mơh hă? Lŏ gŭ mơh, amâo mâo. Ƀiădah truh ñu lŏ gŭ, arăng čăm ñu, arăng biêng ñu, arăng bi mdjiê ñu, arăng ñu lŏ gŭ. Ƀiădah arăng čih leh, mơ̆ng êlâo leh. 20